Hmm. Aris yang 41 apa sih angkernya? Area angker sih gue Oh, oh blok kan. Iya sih. Oh, ini ya, untuk uh, pembibitan uh, tanpa polybag berarti masih? Ya? Pakai soil block. Soil block. Alat-alat cetak nah, seperti ini. Ini untuk khusus lubang, lubang, lubang biji ya. Hmm. Ini alat cetak. Ini diameter dua kali dua. 2 kali dua berapa tanaman satu blok ini sekitar 200 ya. 200, 200, oh. 200 oh Berapa berarti bisa langsung anu kan mas apa tanaman yuk. ya iya tanpa buka-buka oh, ya, yang C41 yang ini angker ini yang C41 sebelah sana oh, sana c jadi misalkan teman-teman butuh untuk tanam ini sudah banyak uh, bibit yang tersedia. Ada 3 green house ya di sana. Ada 3 green house. kapasitas untuk ini 400 ribu kapasitas. Oh kapasitas 400 ribu satu green house. Di sana 200 ribu, ya sana 150. Ribu. Berarti 750 ribu. Eh, iya, 750 ribu. oh, jadi nggak nggak mau dia masih ya? ya eh, kalau ini tomat ini. tomat tapi, soil. E, cara penyemaiannya menggunakan soil, oh, soil, soil, block. soil block, jadi bisa langsung ditanam. Seperti, nanti ada contohnya. Sini, sini. Jadi, mengurangi apa ya istilahnya, sampah ya, apa itu? Ya, iya, sampah, sampah plastik lah. Sampah plastik. Nah, seperti ini. Ini oh. sudah ada batas-batas garis-garis ya jadi uh, arang sekam ya nanti garis garisnya tuh ada arang sekam untuk batas batasnya nanti tinggal potong gini Gerakan dikit aja. Oh. misal mau tanam double ya gini mau tanam satu satu ya tinggal potong gini oh jadi, jadi lebih anu mas ya praktis lebih ya. praktis lebih irit di tenaga kerja karena lebih cepat mas ya ya lebih cepat oh aman ini, ini cepat satu kalau ini ini sempat satu yang sudah siap C41. tanam usia satu bulan ini uh sudah tinggi Tanpa, tanpa meninggalkan apa ya? sampah plastik. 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 Ya, karena memang e, sangat lama untuk bisa terurai kalau plastik. Misal biasa tanam pakai tenaga kerja 10 orang kalau dengan cara ini bisa irit bisa lima orang, bisa puluh 50%. Dari biaya tanam masih ya? ya biaya tanam. Oh, Oke. Okay. Ini yang sudah dipindah ke kota ya. Usia 21 atau ya, 21 hari itu pindah ke kalau yang belum pindah masih belum pindah ada sana Oke. alat alat ngambilnya itu nanti pakai kaki itu tapi alat bangunan ini bisa kirim sampai kemana mas uh, untuk daerah selatan paling jauh ya Jember udah oh, area Jember bisa misalkan ada kebutuhan ya Stubondo. Stubondo. besuki juga besuki oh ini yang angker berarti mas ya ini yang angker jadi ini yang baru pindah ini masih stres ya, uh -huh. harus terapi masih sekitar 3-4 hari baru bisa. Terus, ini kondisi masih stres karena baru tadi pagi pindah. Nah, seperti ini dah. Ini yang nanti besok ya, ini udah siap dipindah ke apa kotak-kotak bambu. Oh, yang Pasti sudah dah. siap kirim? Nah, nggak, ini masih pindah masih terapi masih tiga hari atau empat hari biar nggak stres. Kalau yang sana itu barusan udah siap. Kalau oh iya iya iya. Ya. ya ini dah. Oke ini cara mindahnya ke kota nanti untuk yang di sini ini kan tugasnya sini petani tinggal tanam nanti ini pindah kota oke ini alas bawahnya pakai arang sekam ya biar gak lengket ke media yang paling bawah oh, bawah okay. arang sekam atas arang sekam pakai ini nanti pindah ke kota istilahnya orang sini itu bahasanya nampan pindah ke nampan Alhamdulillah sehat bibitnya sehat hmm. Terus Itu pun masih di treatment Mas ya? Treatment masih. Tidak e, langsung dikirim ya, ke petani ndak masih treatment 3 atau 4 hari di sini. 3 4 hari. Jadi untuk menjaga kualitas Betul. E, benih yang ditanam petani. Kalau langsung ditanam kalau kondisi baru pindah ini kan nanti nanti apa? Mudah roboh kena mulsa ininya kan kebakar nanti daunnya. Kalau udah di treatment 3 4 hari kan udah kokoh gitu. Oke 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 oke. Jadi untuk e, kualitas benihnya sangat-sangat terjamin. Karena setelah dipindah dari sini ke nampan itu masih ada treatment sekitar 3 sampai 4 hari masih ya. Kecuali petaninya sendiri buru-buru mau tanam ya silahkan, Resiko kan ditanggung petani. petani. <laughs> saya tapi saya sampaikan ini masih kurang kuat, kurang siap. ya. Kalau sekiranya sanggup. Jadi bisa kirim. Misalkan teman-teman uh, Stubondo bisa. tinggal kuling -kuling. Tinggal menghubungi Mas Liwa. Nanti saya uh, untuk nomornya saya letakkan di ini. Nomornya Mas Liwa. Gak apa-apa mas ya. ya. Tak letakkan di uh, deskripsi video. Silakan langsung menghubungi Mas Liwa. Ini ada yang masih anu mas? mana mas? Yang yang mas... kecil kecil. Yang kecil baru ini baru baru semai belum belum tumbuh masih oh, belum, belum kecambah uh, ya masih biji berbentuk biji oh ini med, ini media nah, itu ya medianya was? juga ngambil di sini oh. karena urut di samping kreatif sini juga ngambil di sini diolah ya. dengan cara persis dah kalau orang bikin batu bata itu diinjek-injek tapi diayak oh, dulu di, diberi okay. perlakuan okay. dengan Pembenah tanah kayak dekomposer menggunakan dilomir, arang sekam campurannya. Ada kohenya juga sedikit Oh jadi dari media tanah memang ya, sudah betul-betul diperhatikan. Ya. Jadi tidak asal langsung membuat benih. Menjaga kualitas. Untuk menjaga kualitas sampai ke petani. Biar sama-sama puas. Siap. Di sini yang kerja ada berapa orang mas totalnya? Kalau pagi sampai jam 10 itu ibu-ibu ya, nah, saya pun memanfaatkan ibu-ibu. Enam -ibu, orang. Kalau total enam orang. orang. Kalau malam ini kan kerja malam. Kalau yang ini buat nyetak-nyetak. Hmm. Ini malam kerjanya laki-laki itu tujuh orang. Oh, Terus berarti malam. total berapa? 13 orang. 13 orang. Oh, jadi alhamdulillah Mas Liwat juga sudah bisa membantu tentunya warga sekitar, Mas ya. Bagi uh, berbagi berbagi rezeki uh, membuka lapangan pekerjaan juga. Uh. Oke, okay, karena memang ini apa untuk pekerja sudah sekitar 13 orang uh, yang ini yang ngurusin uh, benihnya. Jadi di sini juga teman-teman bisa. Bisa Mas ya misalkan uh, ada petani yang uh, istilahnya untuk Penyemaiannya? Jasa, iya, jasa, ya. jasa semai. Jasa semai? Bisa mas? Bisa, bisa. Bukan oh, cuma okay, okay, okay. dari cabai rawit ya. Tomat juga bisa. Terus semangka, melon, saya siap, siap. siap. Oh siap. Oke okay, oke okay, okay. Melayani dah. Misal bawa bibit sendiri? Apa benih sendiri uh -huh. Oh jadi juga menerima uh, jasa, semai. jasa semai. Misalkan teman-teman uh, petani uh, tidak ada waktu untuk uh, menyemai kebutuhan ininya, kebutuhan benihnya. Bisa langsung datang ke sini, bisa menghubungi Mas Suliwa untuk jasa penyemayan, karena kita lihat ini memang betul-betul dirawat, guys. Dan medianya juga tidak asal-asalan, sudah ada treatment langsung dari Mas Suliwa. Yang insya Allah nanti juga hasilnya pasti akan bagus. Untuk teman-teman petani, saya persilahkan menggoyang mau sharing-sharing masalah persema persemayan, masalah. Bukan tan cuma di tanaman rawit ya, hmm. Di tanaman lainnya juga monggo. Saya juga kan tanam bukan apa? Tanam melon juga, tanam semangka. Saya tanam saya Bisa kita langsung ke lahan nanti. Oh, okay, gitu. okay. Tapi sayangnya sekarang ini belum tanam. Yang ada cuma tanaman semangka. Soalnya airnya untuk semua lahan tuh nggak mencukupi. <laughs> Efek dari kemarau panjang, guys. Yes. <laughs> Oke, okay, jadi teman-teman petani, baik yang di luar kota. Uh, misalkan ingin sharing-sharing langsung dengan Mas Suliwa, monggo dipersilakan. Uh, jika saling sharing masalah tanaman melon, uh, semangka, jadi bukan hanya di cabe, guys. Nah. Jadi karena memang Mas Suliwa ini sudah banyak ya, pengalaman, sudah jadi hobi. <laughs> Selain hobi juga, wah, beliau luar biasa. Saya juga harus banyak belajar dari ini, dari Mas Suliwa. Saya ingin menggali ini ilmu pembibitan, guys. <laughs> dan memang yang unik ini guys. Uh, apa? Uh, media ini. Media semennya, guys. Ini betul kata Mas Suliwa tadi, bisa juga mengurangi dampak lingkungan karena kita tahu biasanya eh uh, bibit-bibit yang ada masih menggunakan polybag yang bahannya menggunakan plastik. Kita tahu plastik itu sangat lama bisa terurai. Bahkan membutuhkan waktu hingga puluhan bisa ratusan tahun mengganggu perakaran, <laughs> dan juga bisa mengganggu perakaran uh, oke okay. jadi juga kita harus betul-betul menjaga lingkungan di areal persawan kita Wah, ini hari ini kita sudah banyak ilmu dari Mas Suliwa uh, baik di ilmu pembibitan uh, penyemaian benih seperti ini dan lain-lainnya nanti kita akan